Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada, o ni sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Gunugunu Benisini naba dua ena noda vanua. Pacific Energy, we are who you are. Vata kei cei? Vata kei Red Cow. Io. Sucu. Io. Red Cow full cream milk powder. Dava sara mo sucu. Io. Dava kilo tale. Kidavaki kemuni tiko yani na wekada ni vakarorogo tiko mai, se ni sarasara tiko mai na nomuni talevoni, se na vanua cava ga o ni sarasara. Na nomuni matanisiga. Io. O ni sara vei keitou tiko mai kina na yakavi nikua, sa qai tiko mai beka i vale, ni sa suka na cakacaka, vodo tiko na basi, na minibus, se na taxi, sa vakanuinui vinaka tiko yani ni qai i vale. Qo na plan sa caka tu loma ni basi. Me keitou lai kuro ki vei? E, sega mo ni tiko mo ni. O vaqo qo nei, vacava mo qai mada, yaco mada e nomudou. Ka dina. Yaco mada i vale. Io. Oti ya qai lai tatau vei tinadratou na gone ni ko sa lai kuro ki. Tukuna vei tacimu, tukuna vei tacimu. Vata koya dau malumalumu tiko na part qo. Sega, au sa vaqaqacotaka. Au qai vakasamataka so vei keda, na vaqo, e. O sa set sara tu ga na veitalanoa, e yaco ni vale. Io. Qai lai veisautaka mo na se o ta na plan ya. Io. O ta vale mo lako. Tu i kece cakava qo. E dau mosi, e dau mosi sara ga. Io. Dau mosi ca sara, e mada e kila. I loma sara ga. Ia kevaka e ko rai loma, vinaka cake mo ko gani qai. So na gauna i taci dau tukuna oti na yavu ko ni lako dau vanua. Veigauna kece ga. Mo kila. E valiu muria toka na gauna mawa i tuaka. Iko ni sa dau tukuna mawa oti na yavu, sa sega ni rawa ni qai sara. Baleta na, e wase ni, o koya sega ni tu ga via lako mai. Io. Na yamesa ni taci. Koya lako mai kina i kau sa qai mai, okay, o right mai tou cakacaka vata. Sa set ya, sa qai toso. O vaqo next time, kua tale ni cakava na ivakarau ya. So gona ni dau soli ulubale? E ulubale, so gona ni dau lasu. Lasu, lasu, oi. Sega, au tu qo e vanua ni cakacaka. E, au ni sa dau vaya qai levu tale na noqu buli lawaki. Ia. Meu rawa ga ni lako. Oi, na qase cau. Vamuri tua, vamuri tua. Ke balebale, qo dau vakataka dau tukuni mai na koro vei keitou, kena balebale, o iko moku toka vua na jini iri. Na iri sa oti, na iri sa dewa qo na taufale. Ia, dua na ivakavuli, dua na lesoni levu vei keda na turaga tama. Liuliu ni matavuvale, ena vuku ni draki sa da donumaka tiko na gauna qo. Ia, na vula i gunugunu, e? Na vula i gunugunu, io. Raica e dua na post au biuta va na Viti FM Facebook page na siga levu ga nikua. Io. Dua na marama e gunu sara tu ga vua na dua na tavaya ni, dua na tavaya plastika. Io. E musu na uluna vaqo e liu. Io. Ko na tolo na, e tao sara ga e loma na yaqona. A cava o sega ni kauta mai ke me tou mai matanataka? Au raica ga vaqo, io, qo na vula i gunugunu, e, io, me da na qarauni keda tale ga vakavinaka. Donu vakavinaka, io. E, sa voraki tiko na nomu kidney, au raica na nona gunu tu na marama, au vaqo, ie. Qai vata tu na pauta vata kei na isulu ko vesu tu i tolona. Qori. E? Vesu vata tu i tolona na isulu. Ia. Sa qai vua na pauta, sa qai soli vua dua na bilo plastic levu ya. Ia. Ni sa gauna ga dodonu mo suasua, suasua, kakua ni vosota, baleta. Ia. Na vuna levu qo, na au gade tu i valenibula. Na siga Vakarauwai. Au lai veisiko, au qai raica ni vica na kisi tu i ka, na kisi sara ga ni leqa ni noda. Io. E, kidney. Timuso, kei na kidney. Io. E? Na vosoti ni suasua, e? Io, na vosoti ni suasua, qai tukuna vuniwai. Qori na vuna levu, na gauna ni cauravou, gauna ni yaqona. Io. Eda dau vosota tu noda suasua. So na gauna, ni o lai qase, o na qai vakila na kena ca, so na gauna o qai saga mo stoptaka. Io. A sega ni rawa. Sa tasoro ga mai. Io, sa sega ga mai tu. Me tou talave vakavica na gauna ni yaqona? Me tasoro. Aya, talave, sa talave, sa talave. Me tasoro mai ya, tadi qai vodo tu na basi mo qai lautoka. Qai basi iloilo, e? Basi liwaliwa, iloilo, katuba ga i liu. Qai vakasamataka, kaya, vakamaca ga vata na juice. Vei kemudou na veitacini. Ko tiko ga na vakanuinui qori. So na turaga, eratou solia na nodra suasua. Kemudou sa bau rogoca oti? Io, na turaga. Au se bera mada ni se bau raica qori. So dau koso, dau solia na nona suasua. Me solia vakacava? O koya na sega mada ni lako na isuasua. Dua na gone keirau gole mai kei nomu OB. Io. Na lesu tu ga mai na lotu. Io. Keirau gole mai, keirau gole Newtown, sori teu toka, daru gole tu, daru lai veitalanoa tu Newtown, keirau lai mani lai grog sara tu. Na balavu ni gauna tu, kau sa qai lai yaca, ni sega vakadua ni bau tucake na turaga qo. Io. Sega vakadua ni bau tucake me lai suasua. O yau vakalailai, au sa qai dabe, au sa qai suasua tale i tuba. Au sa qai vaqo mo toya. Dabe ga talave, dabe ga talave. O turaga qo sa solia tiko vei iko na nona suasua. Raici koya na sega vakadua ni. E solia vakacava, e cavuta tiko dua na vosa se cava? Au sega sara ni tara, au taura rawa. Na ka ga au kila, niu dabe ga au tucake, niu dabe ga au tucake, au sa vaqo. A vaqo, au sa lai madua tale. Io. Ka qori sa poidi tiko, dau vakasokotaka, dau vakasokotaka na mena, dau karia me. Me matini. Me matini o yau. Oi! Niu sa ratou kila tiko ni levu na gauna au miss tu kina noqu tucake tu lai suasua. Ni solia tiko mai o. Solia tiko mai na turaga. Me vuki solia tiko mai vei iko tadi, mo qai vodo, dua na vodo balavu, mo vodo i ke i Suva na bus stand, mo qai rakiraki. Me rogoca wai ni. E vaya sara. Sa ra na kasi tiko ga na votutubu na basi, ni sa vuki qiria ga na lali. Io. Ni sa, au qai vasamataka. Qori vinaka na basi, rawa ni kele, lako veidovu veikau. Vakacava vodo tu na waqa, na boto. Kila? Ra qai vodo tu na marama, ko dodonu. Marama, marama i liu, marama i muri. Ko na mata ni katuba sa vana vale vakacegu, ratou qai sogo tu mai na marama. Kila ko na vanua dau davo kina na idini. Ke waqa, sa lai davo tu kina vaka mo teketeke tu. Era ka ga toka vei ko taciqu, davo ga vakatadre cake. A tadre cake me lube tu. Kila na, e sa da donui tu qo na gauna ni vula i gunugunu, na gauna ni soqo. Kemudrau sa bau rogoca mada dua na italanoa ni dua na ilakolako ni reguregu e a curu cala vana dua na vakatunuloa. Vaka au rogoca. Qo mai Qauia. Io. O keda ni sa da lako tiko ni vakabibi vei kemuni mai na koro. Ni o ni qai mai ni mai somate i Suva, se ni qai mai vana dua na soqo, ni o sa sobu. Io. Baleta e levu na gauna sa lai Suva, e? Ni o sa sobu, raica mada na mata ko ratou tiko mai vana vakatunuloa. E familia? Oi, oi, o ratou mai na koro qo. O ni tu ya, o tavale tu ya. Me vaya, e? Io, io. O ratou na qo, e dua na gaunisala lailai a curu tiko i Qauia ya. Io. E caka tiko vakadua kina e rua na somate. Moce. Oi. Dua na somate e caka tiko mai muri, io, kei na dua tale tiko ni vakalailai liu. Right. Io. Io, o ratou na veiwekani ko ratou me qai mai qo, o ratou me qai vana somate ko tiko ni liu. Io. Io. O ratou nodratou qai sobu ga sa vana keria, sa biu mai na taga pateta, na taga varasa, io, na kona, ko na ka ni reguregu. Io. O ratou qai ga mai sa raica sara ga na vakatunuloa mai liu ni sa caka tu kina na somate. A tama sara ga yani. Sa qai na iyaya sara ga ni reguregu sa liu vakatunuloa. Turaga. O ratou liu i vakatunuloa. Sa ratou qai sara ga na marama na ibe. Io. Sa ratou dabe. Sa ia sara ga yani o koya na turaga o koya betubetu. Sa kerekere, sa keitou cakacaka tiko mada yani. Io. Basa ko na turaga ko me na ciqoma na ka qo. Io. O koya sa raica mai. Sa kila o koya ni ratou curu cala. Sa sega ni rawa ni takosova ni sa vakarau sa tu ga na cakacaka. Qai sara na. Sa vakaturaga sa tiko na itikotiko vakaturaga, sa qai, sa lai oti sara ga na nona vakatacabo. Sa ka kece sa cala. E sa cala tu, sa lai kau yani vei koya me ciqoma. O koya na turaga ko ciqoma qai vinaka ni nanumi iratou. Io. Sa qai tukuna o koya, isa, dou vosoti au na wekaqu. Au na warai ni ciqoma nomudou kamunaga. Sa ratou vireki. Io. Sa ratou vireki, o ratou na qai tiko yani. Io. E cava e leqa? Au via vakaraitaka ga vei kemudou. Io. Na, e dou sa curu cala tiko. Na e vakatunuloa cala dou qai tiko kina, na somate dou nomudou qai kina. Tiko qori liu. Toka vakalailai qo i liu. Vakaga ko na turaga ko turaga. Woo! Turaga levu na iVakabula. Io. Sa sisivi koya na buno, e? Io. Ni sa cala na ka qo. Dou kua ni laga, dou kua ni laga na wekaqu. Ratou na qai Oi sou, oi sou. Ratou na qai veivuke yani na cauravou qo na kauta nomudou yani, reguregu kina vakatunuloa i liu. Drodro na vakayatuyatu. Io. Drodro na vakayatuyatu. Io. Ni sa kila o koya ni sa cala ka qo, sa sisivi buno. Io. Qai tau tu na uca. Sa cavuta cala tiko na icavuti. Sa ratou qai kila. Sa cala. Io. O koya na turaga ko me ciqoma vana vakatunuloa ratou qai yani kina, o koya e raica ga sa kila. Sa kila o koya ni cala. Sa kila o koya ni cala. Sa sega ni rawa ni vakasukai iratou. Io. Baleta na yani reguregu sara ga sa liu mai, sa ratou dabe na marama. Io. Koya sa se qai vinakata me ratou cakacaka mada ga. Io. Ena qai tukuna vakamalua vei iratou ni sa cala. Sa cala. Tavoi, qusi o ratou na marama mai muri. Tavoi. Dou sa qai mada ga, dou sa qai mada ga, o ratou na marama mada ga me ratou tiko mai. Ai. Sa qai o ratou veivuke tale na cauravou vana vakatunuloa, ena kena kau nodratou yani reguregu. Kina vakatunuloa donu. Oi sou. Dodonu me ratou qai kina levu tiko na soqo. Io. Vei kemuni na qai mai Suva, na qai tiko mai na koro ni qai mai Suva. Io. Levu tu na veigaunisala, de sega ni kila tu na gaunisala o qai kina. Se na vakatunuloa o curu tiko kina ni cala. Mo qarauna, mo raica mada na mata. Io. O raica na mata, oi, o ratou mai na koro qo, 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 o ratou tiko vana vakatunuloa qo. Io. De donu na qaiqai. E vinaka ni turaga vinaka, ko na turaga ko. Io. E au se tu qori, koya ga na part ni o sa mateni mai mo qai vulai, mo qai curu cala dua na vale. Koya ga ya sa qai rerevaki sara. Ratou vei tu na veicaka somate, dua tale vata vei muri, ka te se katuba. Turaga kei na marama na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tu ga ni bologa tale vei bisikete. Na veitokoni vinaka. Sucu, Red Cow. Sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Kei Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai kei na sarasara tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tu ga ni sucu gunu vinaka. Red Cow Full Cream Milk Powder. Red Cow Full Cream Milk Powder kei Pacific Energy, we are who you are. Io. Keitou a se bera tiko ni tukuni keitou na imatai ni segment ya. Au nomuni itokani qo Mike Radua. Ie, qo ni, kurumudu qo. Ie, qo ni. O ni vinaka tiko, ni vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, sa tevu tiko mai na ibe ni kana, sa vakarau tu na vakayakavi. Sa kele vinaka sara ga ni qo rota, me sa suka yani na job. Right. Sa raica raica vinaka sara ko ni sa cawa vinaka tu na kena. Io. Bowl soup toa. Ena nona bowl, qai kana ka tale ko vei tinadratou na gone, au se qai mada vaqo. Ubia mada qori? Ubia tiko qori, au qai lesu mai qai mai kana. Au qai kele vei gone. Io. Ore, au lai gunu yaqona mada lai ke, qai lesu tale mai qai mai vakakina. O, sa baleti keda ga na veika e dau yaco vei keda mada. Sa da qai bolea tu o keda me sa batabata tu na kakana, qai mai o kania batabata. Tou tu ga na veitalanoa qori, rau, qo rau na, o rau ga na tavale daru mai na koro, se lala vata kei Peni Waqa mai Ra. Io. Qo rau kalasi vata, rau dau friend dredre na gone ni vuli. Io. Me yacova ni rau sa mai veitawasei, sa lai mania vo se lala, tu ga mai na koro Peni Waqa mai Ra. A vinaka sara me rau veitawasei. Vata mai Vika. Io. Na vuli a lai yaco USP se. O kila vinaka o se lala vata kei Peni. O rau na gauna ga e cava kina na vuli rau lesu mai. Io. Sa qai mai cava tu yani na nodrau veitalanoa. Io. Na, sa dede rau qai mai sota, rau qai mai sota, sota ena koro, gade mai o se lala. Rau sa mai, rau qai mai sota qo sa vakawati o Peni. Sucu na ulumatua tamai Vika. Oti ya na veigauna kece e vaqaqara mai kina o tinai Vika. Io. Me vaqarai Peni. E tiko ga vei ratou se lala. Sa na vakasama cava e cava, o rau noqu rau lasa tiko. Sa lako tu vaya, lako veigauna kece. Era vakasama mai. Io. Io. O rau noqu rau lasa tiko vakatagane se lala. Na veigauna kece taro kina o koya vei kina o Peni. O koya lako sobu vei se lala. Io. Se dua nona rai vaqo, baci raici rau, rau tautaubini cake. Io. Ni rau friend dredre. Sa, io. Mai tomani tale na lasa makawa. Io. Io. Oti ya lako ni teitei, rau cava, rau lai scheme tu, rau solesolevaki tu na veiwekani. Rau tu, rau tu ga. O rau, rau, rau tu ga. Sa tomani leqa levu. Dodonu me rau tarogi. Oti ya dua na gauna lesu tu ga mo se lala. Io. Lesu tu ga mo se lala, dua na yakavi sa tu o rau sa veitalanoa rau me rau lai gunu yaqona i Nakawakawa. Pasi tu ga mo se lala, sa kila tiko se lala. Io. Ni sa dau sevaka tiko tinai Vika. Io. Ni gole tu ga mai pikitaki. Io. Yali ga mai nodratou tu i kea. Io. Ni yali ga, pasi tu ga mai gaunisala na footpath o se lala. Sa code sara ni loma. Vaqo, kana tu ga. Io. Kana tu, kana tu ga, sa sega tale ni qai tatau. Io. A tu cake sara ga, dreta nona singlet, sa curu mai tuba. Sa curu mai tuba, a sega ni bera sara o, nodratou na. O nodratou na. Io. Ai, Peni. Tamai Vika o lai vei? A raica mai o koya sa raici se lala. Io, raica. Io. Rogoca vinaka sara tamai Vika, Peni. Rogoca vinaka sara tiko. Io. Ni o sa lesu mai qo, o sa via mai moce, qai lai moce sara vata kei se lala. Io, sa qai, sa dodonu me sa na vaya o tinai Vika. Io. Ni sa sega ni rawa ni vaqo na veimuri mai na siga levu, mataka lailai. Io. Sa lai yakavi na vanua, sa rau veimuri. Io, rau veimositi, rau veimositi. Ni rau friend, ni sa rau qai sota. E dodonu me rau na tarogi, ke dodonu, dodonu ka sa caka tale tiko dua tale na ka. Au nanuma sara dua na gone ni qo, dua tale ga ni talanoa qo, dua na gone ni tokatoka. Io. Na gone qo. So. Ko na gone ni tokatoka qo, ko tiko ga mai na koro, mai nodratou koro mai tokatoka. Io. O koya qai gade mai vei tavalena, ratou vakaitikotiko i Navua. Oi. Io, o tamai gone ko tiko mai Navua, o ratou dau qoli. Sa dina. Qai rau dau veisipoilitaki vakalevu o rau na veitavaleni qo, ko qai mai na koro, io, mai tokatoka vata kei ko na tavalena ko tiko i Navua. Sa yakavi ni siga Vakaraubuka lesu mai na qoli o nona ta. A tukuna sara o koya, raica, na vagoqu. Drau na qai vata kei tavalemu. Io. Ni mataka drau lai volitaka na ika qo ena makete i Navua. Navua. Io. Sa matata. Ai, ka raica. Io, momo. Sa rau qai sa rau na mataka lailai ni Vakarauwai, rau sa tuva sa rau na mata ni makete mai Navua. Io. Oti ya sa qai ni rau dau veisipoilitaki tale ga vaqori. Sa qai vinakata o tavalena ko tiko mai Navua, qo meu na spoilitaki tavalequ mada qo qai mai na koro, meu macala mada, kila tiko na vosa vavalagi. So. Tukuna sara o koya i tavale. Io. Raica, iko volitaka toka mada na ika qo. Io. Ko na ka e na itui lima qo, qo ya 20 na dola, ya 15. Oi. Ko qo ya 13, ko na ka lalai qo iko rawa ni volitaka me ya 5 na dola dua na itui. So vinaka, so vinaka. Io. O gole vei tavale. Au gole ga na sitoa ya. Io. Au lai volia ga mai dua na idalo bisulu nei Na. Io. Au qai lesu tale mai. Nanuma ke dua sa tara gona kena isau. Via volia ya. 20, 15, 13, ko ka lalai qo ka ya 5 na dola. Qai sa rau tavale na loma ni sitoa ko me lai voli dalo bisulu kina, na curu ga ni vaqo. Lai side lesu tale mai. Io. Side lesu. Me iro lesu mai vei tavalena. Me lai raici koya tale mai vei na vanua e volitaki ika tu kina. Qai raici koya. Pajero. Sa kele tu dua na Pajero levu kaivalagi. Oi. E rua na kaivalagi rau sa tu i mata ni vanua volitaki tu kina. Sota donu. Sota donu. Sa taro sara, a rau taro sara rua na kaivalagi vei ko na gone qai mai na koro, ko na gone tokatoka qai mai na koro. Bula. Bula, bula, sir. How much for the fish? Ia. Sa sobu lesu sara ko na gone tokatoka ko volitaki ika tiko. Ia. Sega, e sega ni rawa kemuni. Ui, ui, ui. E sega ni rawa kemuni. Ia. Excuse me, yeah. We want to buy some fish, the big ones over here. We are going to visit the friends in Namadi, in Suva. We want to buy the fish, the big ones. How much? Sega ni bera tiko ga yani o koya. I kemuni. Au tukuna tiko ga ni qo ni sega ni rawa, sega ni rawa. Ko vosa ga vakaviti, sega ni rawa, sega ni rawa. Sa raica tiko mai o tavale yani mai na sitoa. Io. Ni sa katuba tiko na veitalanoa, sa vakaukauwa. Sa levu ga na dusi. Ia, lusi, levu ga na dusi. A kila o koya dua na leqa. Io. Lesu tale mai o tavale yani, sega ni vula na isulu, lesu tale mai, mai duri sara e yasana. Tavale, e vakacava? Vosa mada vaka na kai valagi qo. E cava? Au tukuna vakavinaka tiko qo vei au ni warai ni drau ni dina au tekina iko, ke dina au tekina. E, kemudrau, e taroga tiko mai, a vica na kena isau. Oti ya sa qai vosa lesu o koya, sa qai vosa lesu o koya, qai taro tu mai se cava e vu ni leqa, tukuna o koya. Vosa ga tavale, rau dina au ta. Au sa tukuna vakavinaka tiko qo vei au ni warai ni drau ni dina au tekina iko, ke vinaka tiko ga qo na dina au. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko yani Sucu Gunu Vinaka. Red Cow Full Cream Milk Powder. Kei Pacific Energy. We are who you are. Vinaka, ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vei kemuni sa qai sema mai na walesi ena Viti FM vata kei kemuni. Io. Na sema tu qo na live Facebook page, vei kemuni tale ga na dau lele. Io. Qo na hotspot, mo ni na wifi tu. Donu. Vinaka vakalevu vei kemuni na sos, vei kemuni na dau ni hotspot, vakadata levu tu. Io. Vei kemuni tale ga na dau bolea tu me dinautaki na nomuni talevoni ena vuku sara ga ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Tou sa tiko qo na vula o Noveba. Tou sa tiko qo na vula o Noveba. Io. Vinaka tiko vakalevu. Red Cow, Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Io. Kevaka e dua na sucu mo na digitaka me ratou gunuva na nomu lewe ni vuvale ena mataka lailai ni mataka. Io. Na sucu qo mo na volia na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vei kemuni tale ga na draiva ni lori, io, ni o sa draiva tiko na nomu lori, kevaka sa vinakati me tawa kina na kena waiwai, se na engine oil, se na wai, se pamu na taya, se sava vinaka na windscreen ni nomu lori. Io. Vakona ena igunugunu ni benisini ni Pacific Energy, we are who you are. Vei kemuni tale ga na draiva ni lori, sa dua na ka na levu ni coqa sa caka tiko qo. Dina sara. Io, dina, dina sara. Au sa vaqo, io, o ira beka na draiva ni lori qo ra veisisivi tiko. O cei e ka bibi vakalevu na nona motoka? Sa dua na ka na levu ni coqa, sa sega tale ni ka ni veiwali. Dina sara. Au dau kauwaitaka tu kina vakalevu na ka qo, vaka o koya me trend tu. Io. Raica qo, vaka me trend tu qo, vaka me season tu ni coqa qo. Oti eda rogoca ni luvu o kaya mai ka, luvu mai ka, vaka me va tu. Io, va. Vaka me trend tu, e? Io. Coqa, luvu, kama. Sega ni kila e cava beka e va tu kina ya. Dina sara, dina sara. E sa tu na. Se sa sivia beka ga na noda vakawelewele. Sega, ia sa dua na ka na ni, sa dua sara ka na viavialevu ni draiva. Na siviti, e kila ni o cici tiko vua na dua na tolo ni gaunisala, e tiko ga na speed limit e dodonu mo na kauti iko kina mai na dua na vanua ki na dua tale na vanua. Na sega ni rawa vakadua ni o na coqa vata kei na kena ikarua. Io. Sa dau tukuni vakawasoma, e rau sega vakadua ni veiwekani na gunuva na yaqona ni vavalagi vata kei na draiva. Io. E rau sega ni veiwekani rawa. Keda sa kila tu. Io, vata kei na talevoni. Vata kei na gauna qo, kevaka iko na raici ira na coqa tiko qo, taci, qo ira sara ga na draiva gone. Baleta ni dua na gone sa draiva tiko vua na dua na motoka hybrid, qai dua tale tu na kena boombox vinaka ni music mai muri. Dina. Me qai takoso tu dua na gone yalewa rairai vinaka i gaunisala, se vodo tu, se vodo tiko vua na motoka. O koya na nona dokadoka e tu sara ga i cake. Sivita tale na dela ni motoka. Io. Koya me da qaqarauni kina. Dina, io. Sega wale ga ni vei ira na keda tale ga na dau vakayagataka na gaunisala. Io. Takoso ena gauna dodonu mo takoso kina. So na gauna sa tu na zebra crossing, sa tu na noda vakasama. Au qo na noqu gaunisala, au takoso i ke donu vei au. Io. Sega, meu tu vakadua vei Rayaki. Io. Sa tu vakadua na motoka qai takoso. Baleta ni na yaco i ka dua na vakacaka ka mate, ena sega tale ni vakasosomitaki tale. Dina. Au na gauna se vakamotoka kina e liu, taci. Au gunu yaqona tiko ga ena office qo dua na gauna, au sa gunu yaqona, sa lewe 10 na 10, voleka na 11. Io. Au sa vakila na niu sa mateni vua na yaqona. Vata kei karua babu. Io, na ka ga au sa qai cakava. Au sa qai vakilai tu ga na car park e liu noqu motoka, au tarava dua na taxi, au qai vale. Liu yaco yani vale, sa vaka me qo tiko na nodratou na gone. Ai, e vei na lori? Au sa tei rawa sala ni draivataka mai. Sa i vei gone? Sa kele tu ga yani na car park e vale cakacaka. Mataka lailai, au yadra na mataka lailai. Gunu tiko oti au sa qai taxi tale mai, sa qai mai kau yani na lori. So ra dau kaya ni ra gunu yaqona, e dau vinaka qo me test taubale na vanua, iko moto volea. Se taubale me lualua koso. Io, ena vei kemuni na draiva ni lori, kevaka o sa qai dua na vanua o sa sotava, o sa lai gunu, iko sa kila o sa mateni, e rau sega ni veiwekani vata kei na draiva. Io. I na wekaqu, vakilai tu na nomu lori, biu cake na iloilo, vakilai vakavinaka tu na dua na car park qori, tarova dua na taxi, me lai vakasobu rau kina. Keitou sa gole qo na ilawalawa qo i Maniava, keitou vodo tu na keria, na veibulu i Pasake. Io. Sa qai cici tu na keria e liu. A dua na ka e duatani kina, au sa qai vaqo, e donu tiko ya. Io. Keitou sa yaco yani voleka ni Korovou, dua na vanua ya, gole vaka me caka tu na gaunisala. Cici tu e liu, dua na basi cici tu mai muri. Ka sa qai tukuna tu mo check qo. Io. Keitou sa cici tu, sega ni dua na vanua ni pasi kina o koya ni bene. A qai tukuna tu mai o Jeka vei neitou draiva. Me toso me ratou pasi. O vaqo. Tukuna tu mai o Jeka, lako tu mai o ratou, o ratou mai muri. Io. Keitou dabe tu vaqo i na neitou keria. Io. Sa qai vaqo tu mai o Jeka vei. A signal tiko mai. Signal tu mai o Jeka vei. Signal tiko mai o Jeka vei keria. Vei neitou draiva, nei draiva ni keria. Io. Toso, toso, keitou sa lai pasi. Au sa vaqo, e cava ka qo, e cava? Sega, ratou tukuna tiko mai. Iko, de mai si. Lade mai tu me keitou pasi. Lade mai tu me lade mai tu qo. E sa gutugutu oti kina na basi. Sa gutu, a via pasi tiko vaqo, veitalia sara kei nomu gaunisala ni veisiga, kakua ni nanuma ni nomu. Io. E? Na vakacala ka era ni yaco. Oti a qai via pasi vakalailai o koya, tadodo tu mai dua na motoka ya. Au sa vaqo, ke coqa i ka, au sa vakadinadina bula sara ga ni nona cala sara ga o Jeka. Io. Oti kei draiva. Oi. Na pasidia era vodo tu i muri. Io. Io, vinaka, eda kere vakatakitaka na tale voli vei koya. Au se qai raica vakadua qo me dua na jeke ni basi me sa yalovi ni draiva ni keria. Toso, sa via pasi keitou. Io. Era kevaka na vakarorogo tu mai na kila vinaka sara tu o koya na tiki ni siga qo, ni o koya sara ga. Io. Ke o vakarorogo tu mai, o iko sara ga qo. Io, dua tale ga na ka na kena vakatakina na tale voli vei koya. Sa dau levu na coqa e tu tiko na gauna oqo na nomu yale sara tu ga. Baleta e tabu sa tukuna tiko ga na lawa, tabu na vakayagataka nomu talevoni veikauyaki ena gauna iko draiva tiko kina. Baleta sa na wasei rua kina na nomu vakanananu. So, dau oca. Kevaka o kila ni sa oca, kerekere mo vakacegu. E? So, na soqo, vakayaco soqo, sa ratou kila o ira na sa lai moce o draiva. O draiva, o koya sa lai vakacegu. Sega, o keda na qai na soqo, sega, kacivi koya mada ga me drop taki keitou. Io, yaco kina na vakacalaka. E? Right. Sa kerea gona kina na noda qaqarauni, noda cakacakataki keda vei kemuni na draiva itolili. Ka sa vakarorogo tiko na veitacini. So ni sa dau dabe tu dua na gone yalewa. Sa da tukuna sara yani o keda e dua na ka sega. Au sa dau kila vinaka ira na draiva gone na gauna oqo. Io. Me qai dua na gone yalewa me dabe tiko loma ni motoka. Qai blast na music. Qai blast tale na music. Io. Se me dua na gone yalewa taubale tu e yasa ni gaunisala me qai vakaliku lekaleka. Io. O koya sa warai tale ni kauwaitaka o koya ni ciciva tiko dua na gaunisala ni draivataka tiko dua na motoka. Io. Na nona vakasama na matana taucoko sa tagole sara ga na uluna. Me sa malele vei koya na gone yalewa. Ko taubale tiko gaunisala, qai kidacala tale o koya rau sa kisi tale vata dua na duru ni cina. Dua tale ga na tikina qo, meda qarauna tale ga na noda motoka. Vakalailai mada na music, meda rawa ni rogoca na cava e tiko na nomu motoka. So na rorogo e solia mai na motoka, e via vakatakila ni dua na ka sa leqa. Io. Koya me qai vakalevu tale tiko na music vaya, ena kauta ga mai vei keda na, qai kida, i. Io. Oi, e leqa na noqu ka qo. Io. Au na gauna au lai cakava kina na noqu defensive driving course i Taci, e dua sara ga na ka e tukuna o koya na qasenivuli. Instructor. Ko vaka instructor tei keitou, tukuna o koya, e tiko vei iko na nomu dodonu as a passenger, io, to tell the driver to put the music down if it's too loud. Baleta na ka ya na vakaleqa na draiva, ena vakaleqai keda tale ga na pasidia na dabe tiko loma ni lori, levu na kosakosa. Io. E tiko vei iko na dodonu mo kerei draiva, please can you put the music down? You are not concentrating on your driving. Ena nomu dodonu iko as a passenger. Donu. Ni o tiko vaka na dua na loma ni lori, kevaka sa too loud na ivakatagi, kerei draiva me biuta sobu i ra, me rawa ni concentrate mada ga o koya vaka na nona draiva. Me vakataka dua na turaga ni Matuku mai Lau. Io. Turaga qo dau tu i liu mai Tovata. O koya qo na qase qo. Io. Qase ni Matuku. Io. O koya na gauna kece ni qai kina, o koya cakacaka vaka-engineer i waqa. Right. Dau na vanua kece e toso kina o koya, qai tu mada ga mai volivoli tauni, iko na raica na nona bag, era tu ga kina na tools ni cakacaka. Sa dina. Qai vodo mai o koya i na, qo na talanoa dina qo, vodo o koya va na bus stand qo i Suva, vodo o koya va na bus, kila ga na bus ni Nasese Makoi, Tovata Makoi. Na Vualevu, weka? Na Vualevu. Tovata Makoi ni sa carobi na music. Io. Va na bus Nasese a sa va sara ga. O koya qai vodo yani o koya. Dabe sara ga o koya va na dua na idabedabe. I uluna ga na speaker. Na speaker, right. Se qai ratou biubiu na, se qai biubiu mai va na bus stand qo sa katuva o draiva na music sa cevu sara. Io. Se qai cabe cake Edinburgh Drive, sa matai ni nona kerekere, kaya o koya vei draiva. Draiva! Io. Rai mo draiva na liu. Kerekere, biu i ra na music. Io. Sega, rabu tu ga na ka qo, lai kele va na cina i Samabula. Baci karua ni nona kerekere. E sega na vatu ya na vakasama. Io. Io, kerekere tale o koya vei draiva. Kerekere, biu sa levu, daligana sa bula ka kabasu re. Io. Biu ra na music. Lai sega, lako tu ga na ka qo. Io. Cevu, cevu, yani qo i Valelevu, sa baci kerekere tale na qase qo. Draiva, na music sa too loud, kerekere biu i ra. Io. Sega. E yaco sara tu ga i Laqere. Right. Sa kila o koya na nona kerekere sa sega ni yaco. Io. A vola sa vo dina ka qo. Io, dola o koya na bag. Dre mai dua na flat screwdriver. Flat screwdriver. Na cici tu koya na basi. Io. Ko na screw ga ni ka ni speaker ni basi. Io. A tekivu me sere sara ga o koya. Io, nona job ya. Io, nona job. Sereka o koya sa lutu mai na speaker. Na speaker. Sa hang, sa lili tu mai vaqo na speaker. Cavuta o koya na wa. E, Raymond, Raymond, Raymond. E, cava sa kitaka tamana? Sa lako mai Suva, sa yaco Valelevu, nikua sa yaco Laqere, sa kere tiko biu rawa na music. Io. Sa sega ni biu, ko sa sere nikua na speaker. E sere tiko na nona qali, se tara tiko na gacagaca. Sa, gona na kere nikua ko sa biu rawa na speaker. Io. E sereka sara ko na speaker ni basi, toro ko na speaker qai biu tu vua na loma ni bag. Sa dina. Sobu kauta vodo na speaker. Tukuna o koya, time sa bau sa biu rawa na music, biu rawa. Qo sa qai vinaka me sere, kau sara ga na speaker ni basi. Sa kau i vale. Kau sara ga vodo i vale. Sa qai waraka tale beka o koya, dua tale beka na siga, qai tale mo draiva, sa qai solia lesu tale na nona speaker vei draiva. E gona levu nona, e rau sota cala vata kei koya na qase, engineer, qai nona tools sara ga ni cakacaka e tu ga vua na nona bag. Na go levu na weka. Kerea, kerea, kerea tiko o koya me luva sobu, me vakalailai sobu na music set. Lewa na tani. Lewa na tani, ni qai tucake sara ga o koya vata kei na nona flat screwdriver. Sere na speaker mai na vanua e coba tu kina. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni kabani rua. Pacific Energy, we are who you are, vata kei Red Cow Full Cream Milk Powder. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni gunugunu ni benisini naba dua ena nomuni itokani na draiva, ni draiva tiko ena yakavi nikua. Na ka. Pacific Energy, we are who you are. Ia vinaka vei kemuni na wekada, na draki ni mamarau eda donumaka tu ena gauna oqo. Levu na draki na mataqali gauna vaqo era sa bucina tu mai ena dua na gauna balavu, na vica vata na vula sa oti qo, me Tiseba, mera sa na tekivutaka kina e dua na nodra matavuvale vou. Mera sa vakawati. Mera sa vakawati. Ena gauna oqo. Levu tale ga na sota kei na veirai vei ira na cauravou, na goneyalewa oqo, sota tiko na gauna ni pati. Io. Right. Sa ra bucina tiko me dua na nodra vuvale vou. Ia, levu na cauravou na gauna oqo. Io. Era sa sega ni kauwaitaka tu vakalevu na vakawati. Baleta? Na levu gone ni gunu yaqona. Dua na koro. Sa qoroqoro sara ga ke qai sega ni dua e vinakata tu na vakawati ena draki liliu sa lako tu mai qo. Dua na koro, au na sega ni cavuta na koro qo, au a lai gunu yaqona kina dua na gauna. E ka dina qo? Ka dina. Io. Sureti au dua na turaga mai vua na koro me keirau lai gunu yaqona. Keimami qai gunu yaqona sara ga e vale ni soqo. Io. Au sa dabe tu. Au sa raica na binibini cauravou rau sa qai mai mera mai veiqaravi. Io. Au sa vakasara qo vei koya, "Oi, ira cauravou kece qo ra cauravou ga ena koro." Io, qo ra cauravou kece na koro, ra cauravou sara tu ga qori. Sega tu na vakawati qo. Sega, qo sa ra tiko beka na yabaki ni bula e 26, 25. 24. Io. Draki ni bula ni dua me dua sa vakamatavuvale. Io, sa dodonu me sa dua tiko na vuvale era na cauravou qo. Io. Io. Qori era vaka sara tu ga qori. Na ira na cauravou ena koro qo, io, na vaga qo na kena vakatautauvata. Taura ga mai dua na ibe vakabati mai tevuka i ke. Io. Kauta mai dua na gone yalewa rairai vinaka, tavi nona boi ni ga, toka vei koya mai dabe toka vua na ibe. Io. O vua na ibe vakabati qori, o taura dua na vesu waka. Mo biuti ke, o ira na cauravou qo, rau warai sara ni galele tiko na yalewa qo. Ara me buto. Warai! Oi. Tukuna qo na turaga qo, ira na cauravou tu qo. Io, io. Ra qai mata ga mai ke na vuli nasi. Io, io. Ra mai vula tolu tiko na koro qo na vuli nasi. Keimami sa bau nanuma toka na qase na koro qo. Io. Ni sa oti na nodra vula tolu qo, dua vei iratou na nasi qo, ratou sa na veicavutaki. Io. Warai. De ra oso tiko ga vua na valenikuro tiko tu qo. Ra oso tiko ga valenikuro qo na gunu yaqona. Ira na cauravou sa tiko na gauna qo, vaka sara tu ga. Vaka sara tu ga na nodra bula, e? E sa dua na, io, sa sega ni kauwaitaki, sa sega ni kauwaitaki o gone yalewa. Io. A kauwaitaki ga vakalevu o vesu waka. Io. Raica ga na matadra, raica ga na matadra. Io. Ratou matawa lisulisu vakaluveni mai na gusu. Au dau vakasamataka mai na koro, io, na gauna se keimami sa qai cauravou lailai me keimami sa qai vuli wede tiko mai. Io. Sa on tu mai vaqo, ni qai dau sega ni sucu vaqo, sa dau kilai tu, e. Levu na gone yalewa ra mai sere kina koro. So na gone yalewa vaka ra weka, era na nodra sister, era vakawati na koro, era na mai nanuma mera mai sega ni sucu, e, gade mai. Ia, sa dau on tu, o ka na mai sega ni sucu ke, na dua tu na ratou powder. Io. Oso na vale. Oso. Kevaka sa rogoci mai ni sega ni dau gunu yaqona. Io. E a on ni ka ratou na boys na juice. Misa na juice. Misa na juice. E, gole sara ga ni vakaturaga, kau sara ni dua na yaqona, loma ni matavuvale. Keitou mai kerea tiko na nomudou gone yalewa me keitou lai powder taka. Oi! E lako sara ga yani, o sega ni rawa ni o suka, kevaka o iko taukei gone yalewa. E tiko nomudou. Sa kau sara ga yani, laveti sara ga yani. Qo na noqu job number mai na koro e liu qo. Me gauna e dau sereki, dau sereki vaqo na vuli. Multi skill o tu, amen. So na gauna me rau cakacaka vata kei dua na gone yalewa mai na koro, e. Io. E weekend tu ena koro, se tu lai sega ni sucu tu ena koro, me qai mai, au dau side ga mai vaqo ena koro. E, au mai kila na gauna ya, ya. Se gauna ya. Se gauna ya. Meu sa raica ni sa dua na gone yalewa vulagi e qai na koro. A qai sara ga ni vakadodonu lai kerekere vaka ga qo, lai kerekere sara vei tou kina vale. Savasava ya. Io. Savasava. Keitou kerekere, io, keitou rawa ni mai dua yacana tu mai na koro na Monto. Keitou kerekere, keitou rawa ni mai Monto mada na ka. Io, sa qai dau tu eso, ko ra dau tu vaya, vaka na gone yalewa, era na powder e tu nodra vale. Io. Sa ka vaka ga mera security tale tu, e? Io. Era me, na ka qori me 9 ga na kaloko. Vatu ya. Lesu mai. Io. Se dou mai gunu ga i vale qo, ko ni dou vale ni dou. E sa vinaka mada ni dou kerekere vakadodonu. Io, kerekere vakadodonu, io. Io. Na kerekere tu ni keitou sega ni vinakata tale na gunu tale na nomu loma ni vale. Io. Me kau sara ga mai. Oi, me kau. Me kau. O, rerevaki. Qo me kau vakadodonu vakatunuloa, se dou ra dau tu mai na koro so na vale ni kuro, e. Io. Tou sa tu gunu ga i vale ni kuro vei iratou. Right. Io. Me vati ga. Bale na me sega ni kau ni mataka lailai. Era na mai rairai mai tu. Lako ratou na, rua ratou na gunu juice i loma. Io. Tu ratou na squad i tuba. Yala i mataka lailai o kidacala. Ei, na nomu dina me mai saumi. Ya ko na dina usuka. Dou sega ni vinakati me da dabe na vale vakoro. E, sa rui rabailevu. Dou vinakati me kau gone yalewa vua na dua na vale. So da na duru kina duru. Me dabe vaqo me sota sara ga vaqo na duru. Right. Io. Me dim na cina, vaka me cina tabucagi. Kua ni waqa dua na cina ramase. Sa na qai waraki tu o cei ni matai ni cauravou me vosa. Dina sara, dina sara, dina sara. Ni dua qai rawata ya, me sa rawata rawa. Io. E, ca sara ga na soqo. Ia, ia, na itukutuku vei kemuni na cauravou, na siga nikua. Ni meda vakaukauwa. Io. Tei rau tiko na tavioka, kevaka sa da nanuma sa da vakawati. Io, matai mada. E, tei na tavioka. Matai mada, me tei mada na tavioka, tei na dalo. Io. Tara rawa toka dua nomu vale. Ke qai dua toka nomu linitu. Io. Sa koya tiko qori. Sa ka koya. Drau yau kemudrau. Me qai na gone yalewa me na lai moce i vale. Drau kana se drau moce tu ga. Sa koya tiko qori. Vale sa tiko nomudrau vale. Io. Io. Waro tupe. Au vakasamataki tupe sara. Ko na gauna sa qai matai ni gauna sa qai gole mai kina o. Gauna sa qai matai ni gole, qai gole mai kina o, no, Mrs Swinger. Io. Sa qai matai ni. Lewe vesi, lewe vesi. Io, me rau sa qai mai sota kei Tupe. Io. Qai o koya mataka lailai a qiri mai vei au, tu Mike, io. Qai gole mai Kale. Io. Daru qai mai gunu ti i Kale. Io. E au suku ga na 9 na mataka lailai, au qai sa rawa ni au mo gole ni Kalekana. Io. O gole ni sa dabe tiko mai o nona na o gone yalewa. Io. A keirau veikilai sara, keirau sa dabe, au sa taroga sara mai o au vei koya. Sa via beka o rau na veiwatini. Io. Wele, o rau se moce tiko. A vei sa kalo koya? Sa oti na tini. Ka ni dede. A oti na tini. Rau kacikacivi sega, rau tiko ga mai na rumu. Io, ko gone, e? Na rekirekitaki waqavou. Io. O, tu ga vaya, au sa tukituki yani, io, sa caka ni lumu qo na yaqona. Ko gone kau dau kacivi koya kina, davo. Ia, so na gauna sa na vatu ya, sa na taro mai o gone levu, io, noqu tagane, kedaru na kana cava? Sa na vaka ni qo tagane vou. Au cata na kana. Wele. Au sa cata na kana. Mai. A sa na qai, me daru sa lagata ga na nodratou sere na UB40, Breakfast in Bed. Vananamu. Kati vakadua. Turaga kei na marama, nanuma tiko ga vei kemuni na cauravou, ni ko sa via vakawati. Io. Mo tea rawa mada dua na veitavioka, tea rawa mada dua na veidalo. Mo tamata tagane. Io. Tara rawa toka mada dua nomu linitu, baleta o gone yalewa qori ena kau yani ena lai moce vale, tera lai moce veidomodomo, io, se veikarasi. A vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitavi duidui eso ni veiqaravi kina. Sa voleka tale tu ga ni sa cava nodra veitarogi na gonevuli? Era na gone era na tomana tu nodra veitarogi qo na Year 13, Form 7. Io. Ena siga ni mataka. Era na Form 1, na Year 12, ena qai tekivu nodra veitarogi na Tusiti. Macawa mai qo. Macawa mai qo. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na gonevuli Form 7 kei na gonevuli Form 6, na nomuni veitarogi. Vinaka na gone. Ena loma ni yabaki mai qo. Sa na cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Kei na veitokoni vinaka ni Pacific Energy, we are who you are. Qo tale na nomuni itokani, Mike Radua. Kurumudu. Eo Dems. Ni sa moce, da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni sa moce.